Tapi ko engka tau malasa jiwa, de' namelo tenang pikiranna, de' namelo manyameng pineddinna, masjid ini, Bapak Ibu yang saya muliakan. Siapa dokternya? Para pegawai syara. Apa resep obatnya? Salat obatnya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya. Jadi pada hakikatna iyatu pegawai sarae dottoro na sitongenna rumah sakie. Ya, untuk memberikan ketenangan hidup. Bapak Ibu yang saya muliakan. Aga pabburana? Sempajang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Untuk mendapatkan resep atau obat yang baik, kenali obatnya. Aja manre bangngi pabburae. Takkana gemmako, napabbura bolo manre. De' napaja tu, Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya salat itu kenali, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya pi nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa alal khasyiin." Iya ko engka persoalan hidupmu, iya ko engka masalahmu, iya ko engka kegelisahanmu, nakkeda Puang Allah Ta'ala, mintalah melalui sabar dengan salat. Sempajang, Pak. "Wa innaha lakabiratun illa alal khasyiin." Tapi de' nulle tauwe pigau iya naseng Puang Allah Ta'ala, pake iya sempajangnge, kecuali orang-orang yang khusyuk dalam mattongeng-tongeng, Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya, kenali hakikatna sempajangnge, Pak, Bu, kalau kita ingin meraih ketenangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikeng hadirin rangnge sisella malebbikeng hadir, alhamdulillah. Ne pappojena punna manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya pinrangiki addisi-disingeng koto pura pemeng kesempatan untuk hadir ini wettue simata kata pada sappa ri purana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia mappasalama massallu Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan lil alamin. Bapak Ibu yang saya muliakan, sebenarnya iya acarata, Bapak Ibu yang saya muliakan, de' namarigaga Bapak Ketua Yayasan Pesantren memberikan sambutan. Iya ko engka muki sepakat, tette 12 pi naipajai mammiraja. Nasaba pura kaya apa, Bu? Saya pernah maulid di Belawa, ya, sampai jam 12 malam. Ya, tette 11 mani wenre, terpaksa tette 12 mani pajai. Makkadaka nigi-nigi cau. Takkala muka mabela pole. Jadi, setengahna mani dua ulettu bolae. Makanya saya itu sudah terbiasa, Bapak Ibu yang saya muliakan, sepanjang ada kesepakatan jam 12 kita selesai. Tapi de' kapang di, de' to. Bapak Ibu yang saya muliakan, perjalanan Isra Mi'rajna Nabitta itu, Pak, Bu, adalah perjalanan dari masjid ke masjid. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu naik ke Baitul Ma'mur. Jadi, tellu tu masigi nalalui Nabitta, Pak, Bu. Masjid yang pertama yang ada di Makkah, Masjidil Haram. Masjid yang kedua yang ada di Palestina, Masjidil Aqsa. Dan masjid yang ketiga, masigi'na malaika'e. Jadi amotu malaikae, Pak Bu, engka to masigi'na riaseng Baitul Ma'mur. Iya tosi di kokkoi lino ye Baitullah. Dalam riwayatna Nabitta pura nita, 70.000 malaeka tama ri lalenna siesso siwennie, iya ko engka nattama ri Baitul Ma'mur tama makkasiwiang, de'na nalisu lettu kame lino. Onro hebatna iyatu malaekae makkasiwiang, Bapak Ibu yang saya muliakan. Apa hikmah di balik daripada perjalanan Isra Mi'raj minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, lalu menuju ke Baitul Ma'mur? Nakkeda anre gurutta panritae, untuk membangun peradabanna tu tau linoe, Pak Bu, ya, itai masigi'na. Jaji ko meki mitai peradabanna siddie kampong, ya, naseng anre gurutta Kali Sidenreng, aja'na mutanai tacciddiwi pakkampongnge. Tama bawannu ilaleng masigi'na, muitai ilaleng masigi'na aga napukedo tau ilaleng masigi'e. Iyako ilaleng masigi'e ro makanja bere jamae, makanja assiddi-siddianna pakkampongnge, sicawa-cawang pakkampongnge, berarti amang okko tu kampongnge. Tetapi ko tamo ko masigi'e nasibombe-bombe maneng lalenna masigi'e. Makanya ada masigi itu istilahnya, Pak Bu, blok selatan dengan blok barat. Wasengngi makkeda blok timur dengan barat, selatan dengan utara. Magi, Pak Bu? Ya. Iyako mabbowo baru engka pole umrah jamaahna bagian selatan, napassakatto bagian utara melli bowo baru. Sissaingeng. Ya. Iyako manrei manu buka puasa balok selatan, ya, maggere manu toi balok utara. Tapi de nasibawa. Ah, ini bahaya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sininna tama-tama labbikeng ki hadere. Makanya membangun peradaban masyarakat itu lewat masjid. Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang pe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kampung pertama tu ipitangi dalam perjalanannya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, namanya daerah itu daerah Yasrib. Yasrib, Pak Bu. Iyana kampong Yasrib e, de namelo tuo taneng-tanengnge. Iya, de namelo turu bosie. De gaga wae, marakko kampongnge, mallagai pakkampongnge. Tentu de tu melo iye pada, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iyampai tu ko engka masigi sitongeng-tongenna ri siddie kampong, namakmurkangi pakkampongnge, pada hakikatna itu, ya, ipaturungengngi barakka pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iyampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lisunna pole mammeraja, ya, ipitangngi Yasrib. Massuna aga Muhammad, bangungngi iye kampongnge, iyena kampong Kapuroca. Daerah Yasrib. Maka pertama Nabitta, ya, dia bangun di daerah itu adalah masjid. Itulah yang dikenal sampai sekarang Masjid Quba, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yasrib dirubah namanya dari Yasrib menjadi Madinatul Munawwarah, kota yang bercahaya, yang dikenal sekarang dengan Madinah. Ya. Jadi, wettunna nabangun Nabitta Masjid Quba, Bapak Ibu yang saya muliakan, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "La masjidun ussisa littaqwa." Iya toko mabbangun masigi tauwe, Pak Bu, pondasinna naseng Puang Allah Ta'ala takwa. Ya. Jadi ko masigi melo ibangun, pondasinya takwa. Tapi wettunna jaji masigi'na iya Nabitta Masjid Quba, ternyata engka to sahabat mabbangun masigi macawe pole Masjid Quba. Bapak Ibu yang saya muliakan. Itu diabadikan dalam surah At-Taubah. Jadi, purana naresmikan Nabitta iye Masjid Quba, yang pahalanya satu kali kita salat di dalamnya sama dengan pahalanya kita satu kali umrah. Karena kenapa? Pondasinya littaqwa. Takwa, Pak. Purana resmikangnge masigie, engka to sahabat mabbangung masigi. Lo mangolo ko Nabitta. "Ya Rasulullah, engka to masigi idi ibangung, decemmi isappa, amala'mi isappa." Jadi wettunna Nabitta melo jokka lo resmikangngi, iduppai ko Jibril. "Muhammad, melo ko lo resmikangngi ro masigie, Muhammad?" Nakkeda Nabitta, "Iye, engkai denre panitiana mobbika." Nakkeda Jibril, "Muhammad, iyatu masigie natellai Puang Allah Ta'ala masigi roca." Engka tu pale masigi, Pak Bu, masigi roca. De tu pale nasidinna masigie ussisa littaqwa. Aga ciri-cirinna ro masigi roca nasa Jibril? Dia menyampaikan wahyu kepada baginda Rasulullah dalam surah At-Taubah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, iyatu ciri-cirinna masigi-masigi roca," nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallazina ittakhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraballah wa rasulah wa la yuhlifunna in aradna illal husna wallahu yashhadu innahum lakazibun." Iyana ciri-ciri nasa Puang Allah Ta'ala, nasa Jibril napodangngi Nabitta Muhammad, iyana ciri-cirina masigi roca. Ciri pertama, nasa Puang Allah Ta'ala, wa kufran. Sitongeng-tongenna iyatu ilaleng masigie, de namateppe atinna. Semuanya ingkar. Ya. Melo mewai bersaing isana masigina Masjid Quba. Bapak Ibu yang saya muliakan. Kemudian iya masigie natellai Puang Allah Ta'ala wa kufran. Yang kedua, wa tafriqan bainal mu'minina. Napasisale pakkampongnge. Yang penting ko engka ciri-ciri, Pak Bu, ko engka masigi ilalang dua balo, ya, balo utara, balo selatan, iyanatu ciri-ciri masigi roca nasa Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ini yang terjadi pada zaman Rasulullah. Wa tafriqan bainal mu'minin. Ya. Napasisale sana kampongnge. Wa irsadan liman haraballah wa rasulah. Pada hakikatna, ya, nabbuai tu masigie, tania deceng nasappa alena mi makkada, pada hakikatna namusui Puang Allah Ta'ala siba surona. Wala yuhlifunna in aradna illal husna. Muhammad, matanro-tanro tu naseng Puang Allah Ta'ala. In aradna illal husna, nakkada panitiana masigie, decemmi isappa Muhammad naibangun toi di masigie. Amala'mi sappa naibangun toi di masigie. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Allahu yashhadu innahum lakazibun. Puang Allah Ta'ala sabbi Muhammad, makkada isa'na iyatu masigie pabbelle amanah. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya, wallahu yuhlifu, wallahu yashhadu innahum lakazibun. Makkada Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sabbi isa'na iyatu masigie pabbelle amanah. Dega decenna. Ini bahaya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi hakikatna iyatu masigie, Pak Bu, ussisa littaqwa. Aga yaseng pondasinna takwa? Makanya, kalau kita melihat mi'rajna Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan, dari langit pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh, diawali dari langit pertama dipertemukan dengan Nabi Adam. Apa makna dipertemukan Rasulullah dengan Nabi Adam, Bapak Ibu yang saya muliakan? Nabi Adam sebagai manusia biasa pernah melakukan kesalahan. Tapi dia tobat dan istighfar. Makanya ciri orang bertakwa, ya, nakkada Puang Allah Ta'ala, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Ciri orang bertakwa itu, Pak Bu, tania makkada tau de' nengka nasala, tania. Yasengnge tau bertakwa, tau mateppe, Salai, nangakui asalanna, lalu dia istighfar dan taubat. Itulah orang bertakwa. Bapak Ibu yang saya muliakan. Sininna tomatoa malebbi ki hadere. Iya. Makanya pondasi pertama yang namanya masjid littaqwa, dasarnya takwa, perbanyak istighfar dan taubat. Bapak Ibu yang saya muliakan, sininna tomatoa malebbi ki hadere. Iya. Kemudian puncak daripada takwa itu, di langit yang ketujuh Rasulullah dipertemukan dengan Nabi Ibrahim. Aga keistimewaanna Nabi Ibrahim, Bapak Ibu yang saya muliakan? Keistimewaanna tu Nabi Ibrahim ikhlas dalam beribadah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ikhlas dalam beribadah. Iya. Makanya dia menempati langit yang ketujuh karena keikhlasannya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iyampa itu iye matu parenta natarimai Nabitta, parenta sempajangnge, Pak Ibu e, de'gaga mulle pigaui kecuali orang-orang yang ikhlas. Iya, de'gaga mulle pigaui kecuali dengan orang-orang yang ikhlas. Engka nengka siddi kallolo podang kada, Ustaz, iya ko ramalangngi magala ka mappuasa. Nasaba ko pura ramalang tai manre mui. Tapi ko sempajang cau ka iya. Magi tacau? Nakkeda de'ga pajana sempajang. Silalona puraki massempajang subuh loro si, silalona pura loro matakko-takko mopi assara si, silalona asa, magaribi si. Silalona magaribi, tama si isa. Matinro-tinro mopi, tama si subuh, cau ka iya massempajang. Makkeda memeng Puang Allah Ta'ala, Pak Bu. "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Iyatu sempajangnge, Pak Bu, anu mawerre, anu matane, kecuali to mattongeng-tongengnge memang mi. Makanya ko sempajang ibicara tu, Pak Bu, dalam Isra Mi'raj magura tau engka. Titani, ko mammiraja tu tau e beda ko mammaulu. Iya ko mammaulu te bekka ko masigi ewe. Amo de nayundang engka to. Ko mammaulu i tau e. Apa tello nasokko, tapi ko mammiraja tau e, laoni cado-cadokang yai, makuttu mupa. Ikhlas, karena keikhlasan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakum. Jadi, inilah ciri yang kedua, wa tafriqan bainal mu'minina. Ciri yang ketiga, wa irsadan liman haraballahu wa rasulah, wa la yuhlifunna in aradna illal husna. Matanro-tanro tu iye Muhammad e, makkeda deceng isappa. Tapi ternyata naselidiki sahabat e, Pak Bu, iyaro pale bangungnge masigi e, ya, degagi ko kampongnge, isaliwengngi kampongnge, alena kontroli tau isuro. Dia tinggal di Syria, punggawana, dan dia kontrol, ya, isinya masjid. Pekkogi iya masigi e, sisale masigina Nabitta. Iyampa nakkeda Jibril, Muhammad, tunu iyatu masigi e, dega gunana. Masigi roca iyatu. Malu dibakar itu masjid, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang pada hakikatnya iyatu masigi, Pak Bu, mencari ketenangan hidup, mencari kebahagiaan, mencari kesejahteraan. Bagaimana mencari kesejahteraan, ketenangan hidup? Pahami hakikatna sempajangnge, Pak. Ampai tu ise'na masigi e tu sempajang. Iya. Iya ko malasa fisik kita, Pak Bu, silahkan ke rumah sakit. Panggil dokter, berikan obat resepnya. Kalau fisik. Tapi ko engka tau malasa jiwa, de' namelo tenang pikiranna, de' namelo manyameng pineddinna, masjid ini, Bapak Ibu yang saya muliakan. Siapa dokternya? Para pegawai syara. Apa resep obatnya? Salat obatnya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya. Jadi pada hakikatnya yaitu pegawai sarae dottoro na sitongenna rumah sakie. Ya, untuk memberikan ketenangan hidup. Bapak Ibu yang saya muliakan. Aga pabburana? Sempajang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Untuk mendapatkan resep atau obat yang baik, kenali obatnya. Aja manre bangi pabburae. Takana gemmako, napabbura bolo manre. De napaja tu. Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya salat itu kenali, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya pena kada Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khasyiin." Iya kongka persoalan hidupmu, iya kongka masalahmu, iya kongka kegelisahanmu, nakada Puang Allah Ta'ala, mintalah melalui sabar dengan salat. Sempajang, Pak. "Wa innaha lakabiratun illa alal khasyiin." Tapi de nulle tauwe pigau iya naseng Puang Allah Ta'ala, pake iya sempajangnge, kecuali orang-orang yang khusyuk dalam mattongeng-tongeng, Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya, kenali hakikatna sempajangnge, Pak, Bu, kalau kita ingin meraih ketenangannya. Aga hakikatna sempajangnge? Tellumi tu hakikatna sempajangnge, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Iya ku iye tellue ibahase lettu tette 12 wenni. Ulle mo. Ai makurang mette mo ya cau to. Hakikat pertamana tu sempajangnge, Pak, Bu, tojo yarega tudangi. Iyampai tu ko sempajang parellu, hukumnya berdiri itu kalau mampu wajib. Ya kalau tidak mampu silahkan duduk. Tapi iya ko sempajang sunnah, hukumnya berdiri itu sunnat. Meloki tojo de namariga, meki tudang de namariga. Ko sempajang sunnah. Beda dengan sempajang fardu, perlu. Harus tojoki kalau mampu, kecuali tidak mampu duduk. Aga bettuangenna iyaro, Pak, Bu? Jadi hakikatna iyatu sempajangnge, kalau kita maknai, iya ko toje tauwe yarega tudang te massempajang, monriase akkalengnge, rasioe. Monriase akkalengnge, Pak. Bettuangenna, ya, dalam persoalan-persoalan hidup ini memerlukan akal. Iyanatu sempajangnge, Pak, Bu. De nawajiki tauwe sempajang ko de namakanja akkalenna. Iyampe to ananae de nawajiki sempajang. Kecuali ballegapi nissapi pasilengangi decengnge na jae. Mappitu nawajiki sempajang ananae. Iya ko engka anana massempajang, ya, napagguru tomatoanna, tomatoanna lolongengngi appalanna. Makkatoparo sebalena, iya ko aruani pulona, aserani pulona tauwe, umuru'na tauwe nabolenna, de to nawajiki sempajang. Tapi ko de naboleng, tette nawajiki sempajang. Iyampai, iya ko 40 umuru'na tauwe, 50 umuru'na tauwe, makanja mui rita, magala mui rita, na de namassempajang, de nengka lo masigie, to masalah akkaleng iyatu. Masalah akkaleng. Salah-salah akkalenna iyatu. Magi de nassempajang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya dalam persoalan agama kita itu, Pak, Bu, banyak melibatkan akal. Nanti ko Korangnge, "Afala ta'qilun, afala yatadabbarun, ya, afala ta'lamun." Nasuruhki pakegunai rasiota, akkaletta. Tetapi mega to tau, Pak, Bu, nandalkangngi akkalenna. Nasenni alena paling hebat. Sisenna de napada salamana tauwe. Sisenna de napada aga senna napigau'i salamana tauwe. Padahal dalam tatanan akal, wajar kalau ada perbedaan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Karena pemahaman. Iya. Karena pemahaman. Salah satu contoh, Bapak Ibu yang saya muliakan. Maka dia itu sempajangnge melibatkan akal. Iya. Salah satu contoh ketika kita membaca surah Al-Fatihah. Memang ada dua riwayat. Riwayat Aisyah mengatakan, Iye wita Nabitta ko massempajang ko bola, de nabaca bismillah, ko nabaca alhamdu. Makanya ulama Malikiyah mengatakan, nabaca mo Nabitta, tapi de namaledda. Makkeda Abu Hanifah, ai de metto nabaca Nabitta. Makanya bermazhab Abu Hanifah itu, Pak Bu, de metto na bismillah. Amo mabiccue de to. Tapi Malikiyah, bermazhab Maliki, de, mabismillah moi. Nasaba magai, makkeda Nabitta, "Kullu amrin la yubda'u bi bismillah fahuwa ajzam." Tungke-tungke jama-jamangnge, iya ko de nipammulai bismillah, maka apa kong kasili'na iyatu. Abi Hurairah ditanya, puraka maccio ko Nabitta, wengkalinga nabaca bismillah, wettu nabacana alhamdu. Makanya ulama Syafi'iyah, ujuru ya melo waccuri Abi Hurairah. Ini tatanan akal, Bapak Ibu yang saya muliakan. Tatanan akal. Mega tau, Bapak Ibu yang saya muliakan, ya. Makkadama ya kacio-cioi tapi de napahang. Makanya saya biasa ikut ke imam. Nabacami bismillah. De nabaca bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nasambung yokoro. Padahal, yako napahangi te ko de nabaca bismillah, siratal ladzina an'amta 'alaihim, satu ayat. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, satu ayat. Pitu mato ayat. Nasaba makkeda Nabitta, ya, surah Al-Fatihah itu sab'ul mazani wal Qur'anil azim. Surah Al-Fatihah tujuh ayat yang berulang-ulang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ini tatanan akal. Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, persoalan yang kedua. Ya, kongka biasa, makanya saya pernah kumpulkan ormas Islam di MUI, saya panggil Muhammadiyah, saya panggil NU, saya panggil Salafi, saya panggil Wahdah. Tapi yang satu tidak datang, Salafi. Alasanna, degaga organisasi wettunna Nabitta. Makanya kan pale punggawana katuana kada degaga. Punggawa mana? Ya. Satu yang tidak saya sampaikan, minta tolong kalau masuk ke masjid, lihat jamaahnya. Ya ko kuru jamaahna biasana mabbismillah mangikut ke Syafi'i, aja na murobai keadaanna. Apa malaga mani tu, mabbuaki pitenna. Iya ko kuru masigie biasana ko purai aga senna massempajang tauwe dia doa bersama, silakan. Berzikir bersama, silakan. Aja namubai karena keadaannya begitu. Tapi engka to biasa, Pak Bu, nasengngi degaga zikir doa ko purai massempajang tauwe. Padahal de, Puang Allah Ta'ala sendiri tu paui. Fa iza qadaitumus shalah fazkurullah. Ya ko pura ko massempajang, pa dalam ilmu tafsir itu, Pak Bu, fazkurullah, pa dalam ilmu tafsir itu litta'qib, urutan perbuatan. Ya ko pura ko massempajang, assikkiriko. Itu urutan pekerjaannya. Yang diperdebatkan ulama, apakah boleh berzikir berjamaah atau berzikir perorangan? Itu yang diperdebatkan. Bagi ulama Nahdlatul Ulama mengatakan, silakan, boleh berzikir berjamaah. Karena Nabi juga biasa mencontohkan dengan dalil umum. Teman-teman dari NU, Muhammadiyah, Wahdah, ya, berdoa perorangan, silakan. Yang salah, ya, ko purana mabbere selleng lupa na madde. Itu yang salah. Karena pernah terjadi pada zaman Rasulullah, Pak. Karena kasi di sahabatna Nabitta biasa Abu Dujana. Iyaro Abu Dujana, Pak Bu, purana massempajang, lupa na madde, natanre Nabitta. Natajamminna Nabitta tellumpenniwi, natajangi Nabitta. Mitai. Tellumpenni to situru-turu purana mabbere selleng, lupa na madde. Nasuro memanni Abu Dujana maddeppe ku seddena Nabitta. Purana mabbere selleng Nabitta, begitulah Rasulullah magasenna Nabina jamaahna masyarakat Islam di Madinah. Purana mabbere selleng Nabitta, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Teppa melo luppa Abu Dujana, ijeppa limana ko Nabitta. Abu Dujana. Samanna de' naga parellumu ko Puang Allah Ta'ala. De' nawita massikkiri, de' to melo millau doang. Iya. Pada makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Illauko walekko. Samanna budu jana canu millau doang, de' namelo massikkiri. Tellumpenni ni yo perhatikangnge. Pura mabbere selleng luppa'mu madde. Tapi makanja to alasanna budu jana, Pak. Nasaba iyatu zikir dengan doa sunnah muakkad, tania to wajib. Iyami ko makkeda tauwe degaga doa, itu yang salah. Degaga zikir, itu yang salah. Saba jumhur ulama mengatakan itu zikir dengan doa itu sunnah muakkad. Nakkeda Abu Dujana, "Ya Rasulullah, nae wenni kasi degaga ka manre wenni. Wakkitaurangngi ko neddangnga anakku moto, pulungngi karumana bali bolaku, na de apo panalengnga karumana. Mitauka ko nanre karumana bali bolaku, aga senna anu haram nanre, natanaika matu Puang Allah Ta'ala ko asserumina kabudu jana. Engkaro anakmu manrei karumana tauwe na de nelekko." Maga kira-kira idi ko engka anakta kokko pau pole dare'e, Pak Bu, pura mugi tanai, niga pau malana. Imi ko makkeda mana, "Sukuru semmemmu, Nak, kokkongengnga pau memengnga mappacukka." Pasti makkeda anakna, "Tajengngi baja, Ndo, ugongkoangngako pole anu." Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi, begitulah Rasulullah membangun, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, jadi lettu ni tette 10 di, aja na metta ladda. Yang kedua, Bapak Ibu yang saya muliakan, hakikatna iyatu sempajangnge roko. Asa ko rokoi tauwe silempui akkalengnge sibawa atie. Iya kan? Iyampai tu makanja siseng tu rokona te, Pak Bu, ko uttuna nakkatenni. Iya ko engka tau roko kaci-kacinna nakkatenni, wallo, bomopa matu. Engka to biasa wita, roko kaci-kacinna nakkatenni, ka malampe ladda giro taunna atau aga. Ya. Ka cicami matu engka gintungi makkoe, dega bomopa. Jadi makanja siseng tu batu junnu tue katenni, Pak. Aga hakikatna yasengnge roko, Bapak Ibu yang saya muliakan, ri lalenna iyatu sempajangnge, Pak Bu, engka nengka nasikenna akkalengnge siba paringngerangnge. Karena hati itu fungsinya maringngerang. Rasio fungsinya berpikir. Jadi engka nengka iyatu nasikenna akkalengnge sibawa otae. Kega wettu? Ri wettunna buat takabbere tauwe. Bapak Ibu yang saya muliakan. Iyampai ko engka podangngi makkada, "Iya tu iya de na usalli ko lettu ka masigie, pura memang na salli ko bola ulomai. Mabbere jama, lettu bawa na buat takabbere, etta bawa paga usalli-usalli." Nakkada Anre Gurutta Malikia, boleh memang. Iya ko matanre, paringngerangngi, Pak Bu. Makanya hati-hati. Jadi, napa setiap persoalan itu maccapi te sara iyaro masalae. Nakkada Anre Gurutta Malikia boleh. Tapi sepanjang iyaro paringngerangnge tuli makanja paringngerangnge. De nengka nasiappa-sappa pole bolae, lettu masigie, langsung buat takabbere. Karena ada dua istilah itu, Pak Bu, masing-masing sama maknanya tapi beda caranya. Pertama, cita-cita. Aga cita-citamu? Meka makkoe. Bettuanna itu cita-cita, al-qasdu, akkeloreng. Melo. Niat juga itu al-qasdu, niat. Akkeloreng to. Tapi aga pe perbedaanna? Iya ko cita-cita, Pak Bu, akkeloreng tapi engka parantarana. Engka parantarana. Maccita-cita ka melo makkoe, musti engka parantarana. Ya. Tapi niat, aga naseng Anre Gurutta panritae, an-niyatu huwa al-iqtiranu bil fi'li, sisumpupi jama-jamangnge. Hati-hati ki. Karena maki purana ya nia ko bolae ulo masigi langsung bana buat takabbere, maccita-cita gamami massempajang. De tania. Bettuanna aga, memang purania ko bolae, tapi leppang jokko sunna masigi birinna palae maccarita. Leppangi jolo, mappelo ko jolona masigie, mappattama. Makkeda anre gurutta, maccita-cita mi massempajang iyatu, iya ko de napakkabarui niatna. Makanya ulama Syafi'iyah itu, Pak Bu, hati-hati. Nasaba iyaro yasengnge paringngerang idi, terutama idi orang ammengnge, de namungkin tori maringngerang lengngi. Megangngi jama-jamangnge naparingngerangngi. Iya ko panrita malamungnge memang paddissengenna, megangngi paringngeranna na jama-jamanna. Tapi idi, megangngi jama-jamangnge naparingngerangnge. Aga contona? Coba gare biasa ibu-ibu buktikan. Iya ko teddengngi goncing lemarinna siesso nasappa, magi pale massempajang loro pi mapaningngerang. Berarti megangngi urusan linona na iya sempajang. Iya pe nakkeda Nabi Ta'ala Masyafi'iyah, antar niatmu bitalaffuz disunatkan dengan dilafazkan. Usalli fardaz zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblat, Allahu Akbar. Iyana yasengnge ipasikennai paringngerangnge sibawa akkalengnge, Pak. Ipasikennai akkalengnge sibawa paringngerangnge. Ini yang bahaya, Pak. Makkeda kadere maccita-cita gammami, tasengngi aleta mannia. Karena saya sering dengar dari anak-anak muda sekarang, anak-anak muda sekarang yang baik, bida maneng iya tu usalli, usalli. Ya. De nengka napigau Nabitta bida. Niga pale melo pagguruki ko tania anre gurutta panrita seperti Imam Asy-Syafi'i. Bapak Ibu yang saya muliakan. Memang silahkan niaki okko bolata lettu bammani buat takabbere okko masigie. Tapi ingat, panna uppanna asal paringngerangngi, leppangngi okko birinna masigie, birinna pallae de tatama langsung takabbere, berarti maccita-citami massempajang. De narekeng Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang ketiga, yang terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, hakikatna iyatu sempajangnge, iya ko sujuki. Aga bettuanna ko sujuki? Iya ko sujuki tu, Pak Bu, munriawai akkalengnge, munriase yatie. Bettuanna, dalam persoalan-persoalan agama kita, engka tu de nawedding ilibakang akkalengnge. De nawedding ilibakang akkalengnge. Teppe bawang, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya, teppe bawang. Kega contona. Engka nengka anre gurutta almarhum, saya banyak memberi contoh kepada gurutta Kali Sidenreng karena beliau yang mendidik saya kurang lebih 6 tahun. Engka nengka anre gurutta Kali Sidenreng pura massempajang asara, nacado-cado yolona bolana. Takko engka pakkampo tama langsung ko olona gurutta. Kada, "Puang, de ya umelo massempajang, Puang." Nakkeda anre gurutta, "Magai na?" Nakkeda, "Rugi-rugiang ale massempajang na de nerita Puang Allah Ta'ala, de natamakkaleng. Aga iyaro nasompa te na anu de natamakkaleng na de nerita." Ini bahaya, Bapak Ibu. "De amelo massempajang, Puang." Mamakko cedampa anre gurutta. Apa natanai kada, "Eh, Nak, mita ga bellemu ro? Engka ga mita bellena ko de naccammi?" Makkeda, "Mita ga bellemu?" Nakkeda, "De wita, Puang." Kada, "Manengka de mita na yolona matammu?" Iyanaro mala contoh. Manessa-nessa yolona matammu, magi na de namitai, kecuali loko maccammi. Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda, "De tu na sininna anu de nairita, de gaga." Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya, maka yang berfungsi dalam kekuatan ini adalah kekuatan iman. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang pede nawedding makkeda tekegi Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya, makkeda yase Puang Allah Ta'ala nasaba wettunna mammiraja Nabitta ipenre yase langi pertama, ketiga, ketujuh, dan seterusnya. Nakkeda anre gurutta panritae. Ketika kita sudah melintasi yang namanya Sidratil Muntaha, Bapak Ibu yang saya muliakan. Itulah yang digambarkan dalam Al-Quran, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha." Ekki dua itu bawang nita Nabitta bentuk aslinna Jibril. Ketika pertama turun wahyu di Gua Hira dan ketika di Sidratil Muntaha, aga senna angkannami atuo-tuongenna makhluk e. Nakkeda Jibril, "Muhammad, majuki Muhammad." Nakkeda Nabitta, "Ya Jibril, lemmuga nyawamu salaika calaleku?" Ya, nasibawangnga idi sibawangnga pole Makkah lo Palestina lalu ke Sidratil Muntaha, manengka tasuro, "Ya Muhammad, majuki." Majulah baginda Rasulullah dari alam kursi, lalu alam samudra, lalu alam arsy, lalu alam istawa. Al arsyu istawa itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, de'na napada idi okko linoe. Makkeda engkai rijang, engkai wattang, engkai timoreng, engkai wattang ilotang, engkai ase, engkai awa. Tidak seperti itu, Bapak Ibu yang saya muliakan. Tidak bisa kita gambarkan. Makanya akidah Ahlus Sunnah tidak mau mengatakan, de naweddingngi makkeda engka yase Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, ketika kita sudah melewati Sidratil Muntaha, langsung ke arsy istawa, de nagai lotang, wattang, rijang, timoreng, yawa, yase. Bapak Ibu yang saya muliakan. Tapi magi pale ko millau doang ita na mappala lo yase. Makkeda anre ku tapanritae, iyampa itu mappala lo yase ko millau doang, Pak Bu, at-ta'zim li Rabbil Alamin, pengagungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padai akkalebarakenna, iya ko engka tau yolota, Pak Bu, millauki aga-aga, mappala limatta, iyaro tau yolota kira-kira yase gi monro atau yawata. Inilah gambaran sebagai ta'zim, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, mudah-mudahan kita kenal dengan salat ini tellu hakikatna, Bapak Ibu yang saya muliakan, sehingga kita bisa memaknai salat sebagai obat penawar hidup, Bapak Ibu yang saya muliakan, sebagaimana obat-obat yang didapatkan di rumah sakit mampu memberikan kesembuhan pada fisik, tetapi salat itu mampu memberikan kesembuhan pada rohani. Bapak Ibu yang saya muliakan, mari kita menutup acara Isra Mi'raj kita ini dengan bermunajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare'i atuda-tudangetta cinampa iye bernilai ibadah ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuman, wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.